Versi Lantas turunan Malangbong terakhir arah Bandung. Posisi lancar. Arah Bandung. Barang sedang evakuasi. Hari Jumat tanggal 13 Mei 2022 turunan Malangbong Mang Nahru laka lantas. Beruntung tidak ada korban jiwa. Arah Bandung. Posisi lancar. Dan Tanjakan Malangbong arus Tasik, arus mudik, arus balik, posisi padat merayap. Siap nunggunya. Belum rem di turunan Malangbong terakhir arah Bandung. Muatan sedang dievakuasi, lagi dileper.